Este domingo celebramos la época más bella del año con Muñeca y sus amigos. Un cariñoso especial con las cómplices del programa El País de Caramelo. Junto a la bella Muñeca en una hora de cuentos, bailes y canciones de Navidad. Muñeca y sus amigos. Este domingo a las 8, 7 Centro. Por Telemundo, tu mundo de Navidad. Este domingo Telemundo presenta El sonido de la Navidad. un hermoso especial presentado por las parejas de Paraíso, Pasionaria y La Revancha. Con grandes artistas internacionales como Kiara, Karina, Guillermo Dávila. El sonido de la Navidad. Este domingo a las 9, 8 Centro. Por Telemundo, tu mundo de Navidad.